सो व्हाट्सअप गाइज, वेलकम बैक टू द चैनल। और आई होप आप सब ठीक होंगे। तो ये एक डॉक्यूमेंट्री टाइप वीडियो होने वाली है हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम। और तो मैं पहले की बता दूं कि ये जो आगे वीडियो में आप देखोगे ये एक एक्चुअली एमयूएन की वीडियो है, जो हमारे स्कूल में एमयूएन जो मतलब पूरे बरेली मंडल में और सिर्फ अकेला एक हमारा ही स्कूल है जिसमें एमयूएन होता है। ठीक है। और मतलब हमारे स्कूल के अधिकतर मोस्टली सारे के सारे बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं इसमें। तो देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल एमयूएन जो है वो एमयूएन होता क्या है? एमयूएन है कि मॉडल यूनाइटेड नेशंस। ठीक है। इसमें तीन पार्टीज होती हैं, तीन कमेटीज होती हैं, सॉरी। जो हाँ तो गाइस, तो यहाँ पे तीन पार्टीज होती हैं और तीन पार्टीज की जो जैसा कि मैंने आपको नाम बताया कि यूएनएससी, एआईपीपीएम और यूएनजीए। ठीक है। तो ये तीन कम्युनिटीज़ होती हैं, सॉरी पार्टीज़ नहीं होती है, तीन कम्युनिटीज़ होती हैं। तो एमयूएन जो फर्स्टली हमारे स्कूल में स्टार्ट हमारी लेट सीमा अग्रवाल मैम ने किया था, जो हमारी प्रिंसिपल थी। और ये इनका सिर्फ स्टार्ट मतलब ये जो एमयूएन था ये इन्हीं ने सिर्फ स्टार्ट किया था। एंड और जो मतलब जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया कि पूरे बरेली मंडल में सिर्फ और सिर्फ ये हमारे स्कूल में ही एमयूएन होता है कंडक्ट। तो इसमें जो तीन कमेटीज़ होती हैं, तो ये मैंने तीन कमेटीज़ आपको बता दी। ठीक है। अब आगे जो वीडियो है वो शॉर्ट वीडियोज़ है, आपको ये पूरा फुल प्रूफ नहीं मिलेगा। ये शॉर्ट वीडियोज़ हैं हर एक कम्युनिटी की, कैसी पार्टीज़ के अंदर टॉक्स होती हैं, ठीक है, और क्या क्या पार्टीज़ के अंदर मूवमेंट्स होती हैं, सारी आपको पता चलेगी। और इसके बाद जो भी आपको देखने को मिलेगा वो सारा आपको इस वीडियो के अंदर ब्रीफ है कि व्हाट इज़ कॉल्ड एमयूएन। ठीक है। MUN before they know that what MUN can do and what confidence it can bring in you. There are three committees: UNSC, AIPPM and UNGA. UNSC, the topic is situation in the Indo-Pacific, with its deliberation on the reclamation of religious places with special emphasis on rise in religious intolerance. And the UNGA topic is resolving the deadlock of disputed territories and illegal settlements. All the best for the MUN sessions, and I hope we will take it to a good height. Thank you. How is the mango in the external shape and as well as in the taste? The same formula is applicable here. If you want to know what is MUN, come participate and see, observe, see what the participants are doing. And because right now you are in the class 6, you are in the class 7, and many years to go here in the school premises. Till class 12, every year the school is providing you. I think in a year there are 2 wings. Two. If you are in the class 6, so it means for coming 6 more years, 6 to the 12 more events you will have. Till then, you will be very good. You will be excellent. As I said, the MUN it's not only confined to our country. Across the globe, from junior class school to where children are getting the opportunity to explore, to know the global issues. Look, even discussing some issues, the burning issues, and even the local issues. It is a dream. The founder member, our principal man, she doesn't want that student will just mug up the book, memorize the answers, and they will write the answer. She wants that student not only develop their skill, move towards higher goal, but also they become participating everywhere. So this is the dream of our principal man, and we, till the time we have breath, we have life. Dear Mrs. Neena ma'am, she is a part of this long journey, and she will also address all of you. Very good and
intelligent morning to all of you. Everyone has spoken about MUN. You know it very well. Some of you are in the process to know what is MUN. You are. But the soul of MUN is to make aware of the world. What is going wrong in our country? Have you seen parliaments? I don't know whether you have seen or not. But there are some confusions and all. We, the elders, are anticipating a good world through you in future. Anyone? Please acknowledge the presence of तो नेक्स्ट अब हम जो वीडियो देखने जा रहे हैं वो यूएनएससी का है, ठीक है। तो ये देखिए आप लोग। So Russia, you said that it is independent, that South China Sea is independent, that all the trade route goes from there. So what about you? You try to control it in your region. What about the dam broken by you of Ukraine? What happened? Many civilians were displaced from there. What about that? You know the Khatakova dam, thousands were displaced. The Crimea, you know, Crimea, there, it was the only source of water for them. You broke it. What about the people? They are suffering. Among the islands listed in 26 draft constitution, Queen's Island has been administered by Tokyo since 1925. The 1980 Treaty of Tokyo designates the maritime boundary between Tokyo and the Samoa. This was not specifically mentioned in Queen's Island. The treaty notes in its preamble that New Zealand, America does not claim as part of Tokyo any island administered as part of America. The claim and the dispute doesn't mean that we will let the people to suffer. We will break a dam so that people will suffer. Dispute doesn't mean that. What do you mean? That a dispute means that we will break a dam like you or have a control on Black Sea? In Iraq 2003-2011, the United States led a coalition of allies in the invasion of Iraq in 2003, resulting in overthrow of Saddam Hussein's regime. The subsequent occupation lasted since until 2011. In Afghanistan, 2001 present following the September 11 attacks, the United States launched in Afghanistan to oust the Taliban regime and disrupt the terrorist networks. In Grenada, in 1983, the United States invaded Grenada in 1983, citing concerns for the safety of American citizens and the restoration of democracy. The intervention resulted in the overthrow of Grenadian government, and Russia is also performing a special military operation in the Ukraine. And ran away, the military people the condition was very bad. Russia had them, and Russia took them as their own military equipment, and were saying that you are not helping Ukraine, you are just defending it. How? You are saying it. I will answer to him. Okay. So, as sir said, that Russia was helping. And why you said any attempt to seek independence by Taiwan would be shattered by the powerful forces of the Chinese people. And one more. Okay, keep it short, delegate. Okay. Taiwan's unification with China is inevitable. Xi Jinping has Keep it said. short, delegate. Yeah. According to China, Taiwan is a part of China, and China has control over Taiwan, and it considers it as part of its own country. So, maintaining sovereignty over its own region. Taiwan isn't the part of China. Currently. Point of order. Taiwan isn't the part of China. Yeah. Quote, the delegate of China said, quote, Taiwan is part of China.
Whereas the correct statement is Taiwan is not a part of China. It is a independent Maybe you nation. want that India should give the answer to the question because I don't think that China is independent. You think that India should give the answer? Do you want EU to give the answer for the director of China is not? See, there are 4 provinces in China. 4 provinces, but they are in China. Yeah. They are not excluded from China. You are saying that Taiwan is not the part of China. It is wrong. See, delegate. Taiwan is under the province of China, but the fault is that Taiwan is asking for independence, which cannot be granted until and unless China gives a agreement, because according to the history, Taiwan has been a part of China's province. So she said. Yeah, I heard. But it was the Sino-Japan War in 1892, I think. It was but 1850. Wait, delegate, your question is from easy or from... No, I am that just Delegate. clarifying. So, give us a proper proof. We will mark. Complexity of procedure is crucial to ensure that all parties involved in agreement uphold their responsibilities and obligations under international law. तो अब ये अगला वीडियो, नेक्स्ट जो वीडियो आपके सामने भी चलने वाला है वो UNGA का है, ठीक है। The call for constructive dialogue and There's a sudden change in the rules and procedures. In the moderating topics also, we will be allowing you to ask the question to make the committee more interesting and interesting. Any points on the floor for the delegate of China? Delegate of America did not have any point from the delegate of China. Okay, so let's right. by recognizing the complexity of the situation, it is crucial to ensure that all parties Restricted efforts to evacuate civilians and curtail inhabitants access to basic necessities. States conducted a military intervention in Panama in 1989, known as Operation Just Cause, with the aim of removing General Manuel Noriega from power and ensuring the protection of American interests. So you mean that Ukraine attacked on Russia? Oh, sorry. Yeah, Russia. Ukraine attacked on Russia. In South Korea, while providing a part of United Nations force in 1955, the United States was involved in the Vietnam War, supporting South Vietnam in its conflict against Communist North Vietnam. The US military deployed troops, conducted bombing campaigns, and provided aid to Vietnam. And what about China? Your friend. तो अब जो ये नेक्स्ट अगला ये जो है, ये जो आने वाला है आपके सामने, ये AIPPM कम्युनिटी का है। तो ये वीडियो देखिए। जैसे नहीं है, गोली की पॉलिसी की बात आप कर ले, पंजाब में हाथ लगाते हैं। आपकी भी सरकार अभी भी पैदा हुई छूटा पार्टी बीजेपी पार्टी हमारी पार्टी के सामने हार गई। ये हमारे इस प्रकार से जब कंस ने अपने अत्याचार से पूरा इंसानों को परेशान कर दिया था, तब कृष्ण का अवतार हुआ। ये कृष्ण का अवतार है। ये हमारा बचपन में है, आगे जाकर आपको परिवर्तन देखने मिलेंगे। आपको जो रेवड़ी लिखता है ना, वो भारत के लोगों को दिया जाता है, किसी विदेशी को नहीं दिया जाता है। श्रीलंका की सरकार भी श्रीलंका को ही दे रही थी। आज ये कहाँ रहा है? भारत वर्ष को ही काटी जाती है, किसी विदेशी को नहीं काटी जाती। तो दिल्ली में जो पर यूनिट बिजली की 10% रेट बढ़ाई जाती है, वो भी तो सर कम से कम आपकी तरफ तो नहीं, पहले कहते थे हमें सिक्योरिटी नहीं चाहिए, हमें सिक्योरिटी नहीं चाहिए। अब तो दूसरों को
बंगले में रहने की इजाजत दे रहे हैं, दूसरों को गाड़ी घुमा रहे हैं, आप पता नहीं कुछ नहीं कर रहे हैं। आप आपके नाम भारतीय जनता पार्टी की बड़ी कैटेगरी लेके डाल दिया। Point to reply. पार्टी प्रमुख बोलेंगे। देखिए अडानी को आपका कोई प्रूफ नहीं आया है। दूसरी बात मैं आपको बता दूं, दूसरी बात मैं बता दूं कि हिडन बात की रिपोर्ट आई है। क्योंकि जो मतलब मिलेट्स होते हैं वो काफी कम प्राइस में छोटे लैंड में ज्यादा उपज देते हैं, ठीक है। और इसके बाद उनकी एक्सपोर्टेशन भी बढ़ाई गई है। और रही बात अडानी की, तो पहले रिलायंस थी सबसे टॉप पे, ठीक है। और तब से इंडिया की पॉपुलेशन भी तो कितनी बढ़ी है, तो उसमें कितने शेयर होल्डर्स बढ़े। Granted, sir. गोयल जी, आप एक बात बताइए, आपकी जो पार्टी है पूंजीवाद को फेवर कर रही है या समाजवाद को फेवर कर रही है? Capitalism. आप पूंजीवाद के फेवर में हैं या समाजवाद के फेवर में? क्योंकि हमारे संविधान में Sir, वो class 8 तक खत्म हाँ, हमारे संविधान में you read the constitution, it is written that India is a socialist republic. जहाँ सोशलिस्ट रिपब्लिक का टर्म आ जाता है वहाँ पर उस देश की सारी आबादी के बारे में हमें सोचना है, ना कि केवल कुछ उद्योगपति के बारे में। कोई एविडेंस नहीं है, कोई भी नहीं है, लेकिन जेल के अंदर है। पीयूष गोयल। आप आवाज दबाएंगे